Las llaman enfermedades raras, ¿no? O poco conocidas. Y si no recuerdo mal, ahí, no sé, son 4.000. Cuanto más pequeño se manifiesta la enfermedad, menos esperanza de vida tiene. Cuando todavía no se han formado los músculos, cuando todavía no se han formado los órganos, aparece una enfermedad, se complica muchísimo más, que es lo que un poco le pasó a mi hijo, ¿no? Que apareció desde muy pequeñito. Las enfermedades neuromusculares son enfermedades poco frecuentes o enfermedades raras, como se venía conociendo hasta ahora. Lo que pasa es que no nos gusta utilizar la palabra rara porque tiene como un componente peyorativo. Suelen afectar en primer lugar a toda la musculatura, empezando por la musculatura externa, o sea, todo lo que es visible, piernas, brazos, tronco, pero en muchos casos también afecta a todos esos otros músculos que rodean a órganos y a sistemas vitales, ¿no? Como puede ser el corazón, los pulmones, el cerebro. Son enfermedades en general que no tienen mucha esperanza de vida, en el caso de los niños, y que además no tienen en la mayor parte una curación, o sea, un tratamiento específico que cure la enfermedad. ¿Por qué crees que conocemos tan poco sobre estas enfermedades? Vivir en la ignorancia se vive más feliz. En el momento en que tú empiezas a conocer enfermedades, a conocer personas, a ponerles sonrisas, ya no caras, sino sonrisas, y luego vas viendo cómo se van, porque son enfermedades complicadas, son muy difíciles. Si no hay una cura o no hay un tratamiento eficaz para frenar la enfermedad, muchas veces el final es el no deseado. La enfermedad no distingue ni de clases sociales, ni de colores, ni de religiones. O sea, una enfermedad es una enfermedad. El origen de la fundación principalmente parte de una experiencia personal con un hijo con una enfermedad mitocondrial, mi hijo Javi, mi hijo mediano, y a partir de esa experiencia pues intentamos ayudar a otros niños y a otras familias pues con estas patologías, ¿no? Con estas enfermedades consideradas dentro de las raras o poco frecuentes. Los niños que nos llegan suelen ser de origen genético. Lo que pasa que muchas veces no se manifiestan, ¿no? En el ADN de la fundación está parte de mi vida. María de Villota fue un referente para nosotros en la fundación porque fue nuestra madrina, nuestra embajadora. Después de fallecer, a través de su legado, estamos haciendo un montón de cosas para ayudar a los demás. El programa Primera Estrella empezó gracias a ella, a todos esos tratamientos que conseguimos hacer gracias a todo lo que ella se implicó. ¿Cuál es tu labor exactamente con ellos? Coordinar, asesorar todo el tema de las intervenciones asistidas con animales y todo el programa que se está llevando a cabo con la Fundación, que ahora ya está dentro del legado de María de Villota, que está dentro del programa Primera Estrella, junto con la fisioterapia, terapias en agua, psicoterapia, pues también están las intervenciones asistidas con animales. Y esa es una parte. Luego hay otra parte, que para poder hacer todos esos programas la Fundación necesita financiación y visibilidad. Cuando Javi, que es el director, te cuenta cómo nace la Fundación, qué es el legado de María de Villota y te lo empieza a contar todo, pues al final ya llega un momento en que ya no es trabajo. Realmente yo me considero un voluntario más de la Fundación. Ser voluntario es algo especial, realmente sí. Al final dais tanto como recibís o quizás recibís mucho más de lo que posiblemente dais. ¿Qué tipo de sesiones son las que hacéis aquí en la Fundación? Donde nos centramos desde el principio es en el presente, que es lo que las familias necesitan más, ¿no? Como no hay un fármaco, como hemos dicho antes, pues todo lo que son terapias y actividades que ayuden tanto a la parte física como a la parte cognitiva y psicológica. La fisioterapia en sala, después la terapia en agua, la musicoterapia y ya la última de las terapias que forman parte del programa Primera Estrella es la terapia con perros. ¿Cómo comenzó todo el proyecto, ¿no? de trabajar con perros, la intervención con ellos? Nosotros no hacemos una terapia alternativa, nosotros es la presencia del perro como apoyo a los profesionales de la salud, de la educación y de lo social. Cómo utilizar o cómo hacer que ese perro ayude en la sesión. El centro de atención dejaba de ser el paciente para centrarse en el perro, ¿no? No se sentía que tenían que cuidar de él o estar pendiente de él, sino que teníamos que centrarnos en el perro. Que pasaban del rol de ser cuidados a ser cuidadores. Eso es. El perro no juzga. La sociedad juzgamos. El perro no juzga, no le da igual si eres chico o chica. Si tienes autismo, si no lo tienes, si vas en una silla de ruedas, si vas andando, a él le da igual. ¿Notáis avances con las sesiones que realizáis en la Fundación? Sí, muchísimo. Lo que es difícil es evaluar exactamente qué mejoras se han conseguido justo con esa terapia. Esto es un equipo. Entonces, ¿qué cosas se pueden ver? Evitar
dolores musculares, conseguir que el tono muscular sea mejor, niños que tienen dificultades en la comunicación porque a lo mejor no pueden hablar por la enfermedad y a través de estas terapias consiguen, por ejemplo a través de la música, se consiguen comunicar con los demás. Muchas son enfermedades degenerativas, no Sí. por desgracia, entonces el objetivo va un poco más allá de esa mejora completa, ¿no? Hay que ser realista, con todas estas cosas que hacemos, por mucho que nos empeñemos, no podemos curar la enfermedad. Tú no sabes la diferencia que hay entre, y lo hemos visto, entre niños que se ha trabajado desde pequeñitos, desde que nacieron o desde que empezaron a manifestar la enfermedad con todas estas terapias, a otros que llevan muy poquito tiempo trabajado o en menor intensidad. Niños, pues eso, que han conseguido andar cuando era a lo mejor casi imposible que pudieran empezar a andar, lo que nosotros llamamos pequeños milagros o pequeños avances que suponen desde que un niño a lo mejor pueda empezar a dar sus primeros pasos o que un niño pueda salir de casa simplemente o que se pueda escolarizar. A veces la diferencia entre una cosa y otra es que pueda recibir este tipo de terapia, ¿no? ¿Crees que lo llegan a sufrir más los familiares? Hombre, claro. Date cuenta que nosotros somos los adultos. Nosotros anticipamos qué va a pasar. Nosotros somos los que hablamos con los médicos, son los que nos van a decir las cosas. El niño y la niña viven su situación, pero ¿y el papá, la mamá, el tío, la abuela, no sé qué, todo lo que están viviendo? Es una locura. Si ya de por sí está complicada las cosas, pues imagínate que necesitas adaptar tu casa para una silla de ruedas. Eso y un sinfín de medicamentos, que no todo cubre la seguridad social, máquinas que necesitas para sobrevivir. Y después una dedicación plena. Esa mentalidad que había antes, ¿no? De cuando aparecía un niño con estas enfermedades, que era como que, bueno, más o menos lo que te venían a decir, y muchas veces los médicos también lo hacían, era, mira, lo que tienes que hacer es irte a casa con tu hijo y, bueno, como diciendo, pues ya está, o sea, como no se puede hacer nada, ¿no? Ya está, que se quede en casa como si fuera un mueble más. ¿Cuál es la actitud normalmente con la que llegan los padres aquí a vuestra fundación? Al principio sí que vienen como con una actitud de mucha preocupación, algunos se vienen abajo. Una de las razones por las que seguí con la fundación es por darle sentido también a la vida de mi hijo y también porque a mí me servía como parte terapéutica incluso. ¿Cuál es el mensaje que necesitaríamos entender para dejar de tener este tema como algo secundario, algo aislado? Que existen los terapeutas ocupacionales, los fisios, los psicólogos y demás, porque alguien demostró a través de la investigación que era beneficioso para la sociedad. Nosotros lo que tenemos que hacer es lo mismo, para que cuando vayamos a presentar, que esto no es qué bonito es el perro, es que qué bonito es el perro. No, esto no es, esto va más allá. Todas esas cosas un poco superfluas que muchas veces la gente les atrae o les llama la atención, ¿no? Que todo eso se queda en un segundo plano. Cambian completamente las prioridades, efectivamente. Desde eso, que es un ejemplo muy claro y que trasladado a lo que nos podría enseñar un niño como estos, pues es, a ver, déjate de tonterías, o sea, que esto no es lo importante. Lo que está es luchando por su vida y que todos los días muestra su mejor cara, que tiene el umbral del dolor altísimo. No se puede dar por perdido a un niño con una enfermedad como esta. Se pueden hacer muchas cosas. No es tanto la cantidad de vida, porque los niños a veces se nos van y es una pena. Yo lo he vivido en primera persona con mi hijo y es durísimo, pero a lo mejor no es la cantidad de tiempo, sino la calidad de ese tiempo que está, el amor con el que se vive.